Phaidi hinkhe friends song, chwng tini haino hai nailainai chini kwtal job notification. Friends song, omo wngkha bank ni job, IBPS ni bisingtwi haino hai chwng uskango clerk twlangmani pore tini chini probationary officer ba management trainee no MT je post 2022-23 ni friends song. Hingke chwng buphuru ni simi apply cholinai ba bwswk jora twi apply wngnai. Tei joto qualification rok, boyos rok tei vacancy rok, joto exam fee ba application fee rok chwng details bai nailainai, norok video paiyasak nai tongdi. Friends song, chwng o dini haino o dini hai je clerk uskango twlangmani hai, omo hinkhe PO tei MT ni Bank of Baroda, Canara Bank, Indian Overseas Bank, UCO Bank, Bank of India, Central Bank of India, Punjab National Bank, Union Bank of India, Bank of Maharashtra, Indian Bank, Punjab and Syndicate Bank, friends song. Hinkhe chini obo je online application hinkhe je chini tini ni simi October 20 tarik ni simi chini 10 tarik November, phainai mas ni je 10 tarik November jora twi norok online apply khlai mannai. Payment khainani last date bo o din no friends song. Hinkhe chwng puila preliminary exam wngnai, preliminary exam ni swkang norok pre exam training bo rwi mano norok, aboni bagwi admit download khai mannai norok November. Exam wngnai friends song November tei December o. Hinkhe o je pre exam training ni pore norok preliminary exam ni admit card ba call letter download khai mannai October, November, December o, o mas November, December o friends song, bisi kwrwi jora. Arpore preliminary exam wngnai 4 tarik December ni simi 11 tarik December jora wngnani chance tongo, amtwi khe sajak. Result wngnai December tei January o no. Hinkhe main exam ni bagwi norok December tei January o download khai mannai call letter. Main exam wngnai January o 2022 ni friends song. Bini result wngnai January, February ni bisingo result likhi wngnai. Arpore norok o jaga main exam twi hinkhe interview ni bagwi, personal interview ni bagwi February o nungjaknai. February, March o nongni mane interview wngnai. Arpore norokno direct probational allotment mane nongno job rwjaknai April, March o 2022 ni friends song. Puila friends song chini boyos wngkha khe 20 ni simi 30 bosor oro rwjak. SC, ST abo hai rok hinkhe 5 year relaxation hinkhe chwng 35 year jora twi chwng rwi mannai. Hinkhe friends song educational qualification rwjak o jaga o norok 10 tarik November ni bisingo jesukhe norok graduation complete wngjak wngna nangnai, jara final year rogo tongnai rok norok 10 tarik November ni bisingo jodi complete wngnai hwnkha khe norok apply khlai mannai. Friends song, o jaga preliminary exam ni bagwi rwjak tongo English language 30, 30 mark, quantitative aptitude 35, 35 mark, mane 35 question, 35 mark, reasoning ability 35 question, 35 mark, 100 ta question, 100 mark ni exam wngnai, total 1 hour ba 1 ghonta khlaiwi friends song. Hinkhe norok o jaga o tin jona khe pass khlaijaknai kaisa seat ni bagwi, amtwi khe sajak tongo cut off mark system. Arpore jara o jaga o pass wngmani pore main exam ma wngnai, main exam reasoning tei computer aptitude 45 question, 60 mark ni, English tei Hindi bai tongnai. General, arpore economy tei banking awareness 40 question, 40 mark. English language 35 question, 40 mark. Data analysis tei interpretation 35 question, 60 mark ni. Friends song, total 155, 155 question, 200 mark ni, 3 hour exam wngnai. Arpore last o English language no twi letter writing tei essay writing wngnai, 25 mark ni duita question wngnai, arpore 30 minute bai obo hwnkhe. Hwnkhe oro pass wngmani pore nongno personal interview nungjaknai, arpore nongno personal interview ni pore merit swnamwi norokno job rwjaknai friends song. Hwnkhe friends song, norok exam o to negative marking 0.25. Tar mane chaita question chaya wngkha hwnkhe 1 mark cut khaijaknai. Oro maximum, minimum mane 40% unreserved, 35% SC, ST rok qualified mark rwjak tongo o jaga o. Friends song, o jaga o norok exam pass wngmani phuru tamo tamo document nangnai o jaga pura details bai rwjak tongo, norok obono notification no naina di, ang norokno o notification video description o link ri rwnai. Friends song, norok obo apply khaina thangkha hinkhe chini 20 tarik October tini simi 10 tarik November jora apply khlai mannai. O jaga o norok photo upload ma khainai, signature, tai left thumb impression ma khlainai, je agi rok khlaima haino. Tai self declaration kaisa swinai norok o jaga je tongmani obono nai swinai, obono photo click khlai norok upload ma khlainai friends song, self declaration. Arpore fee rijak tongo oro 175 SC, ST tei PWD candidate rok, other rok hwnkha hwnkhe 850. Hwnkhe friends song, chini oro PO tei MT ni bagwi vacancy rijak tongo, bo bank o bwswk wngnai. Romdi chini onek jaga no tongo ST ni vacancy 350 ta tongo o jaga o, SC ni bagwi 679 ta. Tai oro unreserved bo tongo friends song 1600. Unreserved bo hwnkhe chwng competition no ma achugo friends song, total 4135 vacancy tongo friends song. Oro state wise khajakliya, bank wise se vacancy phunuk sio friends song. Hwnkhe motamuti vacancy tongo. Hwnkhe exam center hwnkhe to chini Tripura ni bagwi preliminary tei main exam chwng nailainai. Bebakno Agartala o no exam center wngnai eko Agartala, Agartala friends song. Hwnkhe friends song, aswkno norok jodi o bank job rwna muchungkha hwnkhe norok posting rok hwnkhe o Tripura o wngnai, exam center Tripura o wngnai. Friends song, norok bank job hwnkhe motamuti sobse best job hwnwi mano friends song tabukni jorao. Hwnkhe norok o bank job rwna muchungkha hwnkhe norok apply khaina muchungkha khlaidi, jodi qualification mili tongkha hwnkhe. Hwnkhe friends song, aswkno tei jotono haino hai hambai.